Halo guys, hari ini kita akan mereview unit M47B pabrikan Double Eagle. Ini merupakan unit legendaris ya, karena unit ini adalah unit standar yang bisa digunakan untuk skirmish atau sukir. Ini dianjurkan banget nih buat para airsofter pemula untuk menggunakan unit ini karena harganya lumayan terjangkau dan kualitasnya yang pasti kualitasnya nggak main-main, standar untuk perang-perangan ke wargame. Kita cek ya dalamnya. Ini ada bukunya, panduan. Ini kelengkapannya. Nah, seharusnya di sini ada scope dummy-nya, cuman nggak dapet karena emang ini unit udah nggak ngeluarin produk terbaru karena ini sisa-sisaan masa kejayaan. Kelengkapannya lumayan cukup, cuman nggak ada scope dummy-nya aja. Nah, unitnya beratnya juga lumayan, sekitar 2 kilo lah berat unitnya. Ini markingnya Stinger S32P. Ini unit yang ya untuk pemula nyobain main airsoft, ini sangat recommended banget untuk pemula. Selain powernya juga lumayan, akurasinya bagus, ini juga hop up-nya sudah adjustable, bisa diatur, nambah hop up, normal, nambah normal. Ini magazinnya muat kurang lebih 22 BB. Nanti kita akan tes ya FPS dari unit ini berapa. Oke, kita udah siap, udah masukin BB 0,2 gram, 0,20 gram ke unit ini. Kita akan coba tes berapa FPS nya yang biasa oleh unit ini. Oke, karena ini unitnya satu kali tembak, ketika akan nembak yang kedua saya akan pause videonya untuk mengokang. Kita tes shooting yang pertama berapa di FPS nya. 149 dengan joule 0,57 menggunakan BB 0,2. Ini shooting tes pertama, kita akan lanjutkan yang kedua. Oke, sudah saya kokang, kita akan tes shooting yang kedua. 238 ya, stabil. Shoot yang ketiga, terus lagi 243. Oke, sudah mulai naik saudara-saudara. Kita tes yang keempat. 237 ya, stabil sekali unit ini. Oke, yang kelima kita shoot. Wow, 241. Lumayan naiknya pelan-pelan. Oke, selanjutnya shooting ke-6 239. Sekarang shoot yang ke-7. Wah, 244. Oh, ini kayaknya yang paling top, 244 FPS nya. Oke, lanjut shoot yang ke-8 guys. Shoot ke-8 240 masih stabil di angka 230 sampai 240. Next. Wah, habis BB-nya 209 yang terakhir. Oke, berarti kita simpulkan bahwa unit M47 Double Eagle ini adalah unit yang stabil, konsisten, bisa dari segi FPS nya dari 230 sampai 244 paling top, makin 0,20 gram. Ini jarak
rank atau jaraknya sekitar 40-50 meter jaraknya. Itu masih standar, masih amat standar, masih standar bawaan pabrik, cuman dipadatin kompresinya aja. Oke, topnya cuman 244 ya fps nya, bisa banget untuk dinaikin fps nya, tinggal diganti springnya atau pairnya di sini, bisa tembus 350 fps. Tapi lebih baik fps nya standar aja di bawah 300, karena biasanya peraturan di wargame paling aman ya di bawah 300 fps nya, karena kita bukan buat ngelukain orang, cuma buat main-main aja. Oke, sekian review dari saya, semoga membantu dan bermanfaat. Bye.